yn rhan ucha'r cylch. Y cyfrwy mynd nôl ar ôl edrych ar y cydymffurfiaeth. Ac wyt ti'n gwybod yn union beth sy'n mynd trwy meddyliau, achos beth ti'n arddangos ag yn marchogaeth ac yn bridio hefyd, felly yn edrych arno fe o bob ongl. Odw. Fi'n credu, mae fe'n wahanol o ran y cobiau Cymreig fan hyn fyd, achos bod y beirniad yn marchogaeth nhw, ni'n di arfer gyda na. Nawr, erbyn hyn, dim ond y sioe hyn sy'n neud na, felly mae'n brofiad hollol wahanol, mae'r pili pala mynd to. Ond yn yr hunters, maen nhw mwy di arfer gyda cael y beirniad yn marchogaeth, so falle bod Sophie'n eitha hapus mas fyna, ond ni'n eitha nerfus fi'n credu. A hwnna sydd ddifyr i weld yw siwt maen nhw yn ymateb i rhywun sydd yn, ddim mor adnabyddus iddyn nhw, ac anghyfarwydd a beth maen nhw'n gyfarwydd fel arfer. Mae'r rhibanau mas. Mae'r hat i ffwrdd sy'n golygu bod na benderfyniad wedi dod oddi wrth y beirniad. Janette Lefort wedi bod yn edrych ar y cydymffurfiaeth ac yn siglo llaw, a Jodie Soul wedi wneud gwaith gwych hefyd yn edrych ar y marchogaeth. A llon gyfarchiadau gwresog i Patrick's Choice. Falch iawn o gael gafel ar y cerdyn goch a'r rhiban wrth gwrs. Sophie Curry yn wen o glist i glist. Yn ail wedyn ni Stradi Poldark a Wendy Harris wedi dod i'r cylch. A'r wen yn gweud cyfrolau. Ac yn meddwl gymaint iddyn nhw pan maen nhw'n cael gafel ar y cerdyn yna. Fi'n credu fydd Sophie'n falch iawn wneud y dros Angela fyd, fi'n credu. A mae hwnna'n beth mawr yn dweud cydweithio yma sydd rhwng y perchnogion a'r rheini sy'n dod i farchogaeth. Odi. Bod y flwyddyn yn mynd ymlaen, chi'n fel magu perthynas gyda'r perchnogion, a wedyn mae fe'n wneud yn fwy o beth wedyn, gallu ennill drostyn nhw, fi'n credu. Llon gyfarchiadau mawr iawn i Patrick's Choice yn dod yn fuddigol ac yn cael gafel ar y cerdyn a'r hosyn coch yn adran y Ceffyl hela Marchogaeth a'r pwysau Trwm. A Sophie Curry ar ben i digon yn rhoi sioe i'r gynulleidfa fan hyn.